إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou dernie rankont pou sa lane la, ser frer e ser, inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se lindi le 14 zanvie. Pou azordi, inshallah, nou koumans par sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir. Kone larefleksion, meditasion, panse, se parmi bann bonn aksion ki azordi mo'nn perdi. Alhamdulillah, mo fer mo namaz. Alhamdulillah, mo lir mo Koran. Alhamdulillah, mo ede, mo donn sadaqa, mo fer bann bonn aksion. Me selman parmi bann aksion ki nou dir bann sunna ki pe fini, ser frer e ser, se sa moman ki mo arete, mo medite, mo reflesi, mo get lor lakreasion, mo get azordi kot mo ete, ki mo pe fer. Mo reflesi lor bann faver Allah e an retour komie pese mo'nn fer. Mo asize, mo reget tousala. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi set kategori dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah zour Qiyama, setiem ladan dir, "ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه." Enn personn ki mazinn Allah li tousel, so larm koule. Kifer, ki kiksoz pous li pou mazinn Allah? Kan li pe mazinn Allah, ki li pe mazine? Li pe zis mazinn Allah, Allah, Allah? Oubien li pe mazinn Allah antan ki sa so kreater ki trouv li, ki tann li, malgre sa Rab la ena sa kapasite la, kan li'nn dezobeir Allah sa moman la, Allah pe get li pe fer sa la. Ser frer e ser, pran li. Sa moman, sa ler, sa plas ki nou pe dezobeir Allah la, personn pa trouv nou la. Me selman Allah pe get nou, wi non. Pa Allah pou gagn nouvel la. Pa Allah pou et informe. Allah pe get nou pe fer sa la. La osi, li les nou sorti. Li kontign vers so faver lor nou. Ramadan rantre, sa dimoun la demann Allah pardon pou sa pese ki li'nn fer la, Allah pardonn. Allah pardonn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Enn selwi ki repantir depi enn pese, koumadir zame li'nn fer sa pese la. Ou imazinn ou, vedir, ena kiksoz mo'nn fer lor later, Allah, li tousel ki konn sa, malgre ki zour Qiyama mo prezant devan li, kouma nou dir dan langaz kreol, li pa mem lev sa koze la. Li pa mem lev sa koze la. Pa dir li'nn bliye. "وما كان ربك نسيا." To Rab zame bliye kiksoz li. Pa dir li'nn bliye. Faraon kan poz Mousa alayhi salam kestion, "قال فما بال القرون الأولى؟" Mousa alayhi salam reponn li, "قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى." Li dir sa bann ki to pe demande avan la la, sa Allah kone li. "قال علمها عند ربي." Konsernan zot, mo Rab deza kone. "لا يضل ربي ولا ينسى." Mo Rab pa arive li fer erer, li egare, e ni li bliye. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pa mem demann nou konsernan sa kiksoz la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou. Sa dimoun la kan arive li pans Allah tousel, so larm koule. Samem, ser frer e ser, ki nou trouv dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala adres avek nou par, "Afala tasma'oun?" Eski to pa tande? "Afala tubsiroun?" Eski to pa trouve? "Afala ta'qiloun?" Me to pa reflesi. To pa reflesi. To pa tande, se pa lekout la, non. To'nn tande twa, me selman sa tande la, li pa amenn twa, dire, pran enn tandare dan to lavi toulezour. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer ser, dan soura 12, soura Youssouf, li koumanse mem, li dir Alif Lam Ra. Alif Lam Ra, bann hourouf al-muqatta'at, bann let koupe ki zot signifikasion, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Tilka ayatul kitabil mubin. Tilka, sa bann ayat ki nou site la, ki bann ayat sa? Ayatul kitab, dan sa liv la, mubin. Bayyana yubayyinu, vedir eklersi. Fer enn bayan, nou pa dir enn bayan, vedir kikenn pou vini pou eklersi kiksoz pou nou. Sa ki vedir enn bayan. Al-Mubin vedir enn kiksoz ki kler. Pena okenn anbigite ladan. On dire pena enn mo ki pou fatig ou, ki pou deranz ou, non. Li kler. Tilka ayatul kitabil mubin. Answit ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan." Zot kone, nou desann sa Qur'an la an arab. Kifer, wallah? Kone ena langaz Shakespeare, ena langaz Molière, ena espagnol, ena portige, ena tou sa langaz la. Wallah, to'nn swazir langaz arab, kifer? Li dir nou. Li dir nou. Parski bann liv ki'nn desann avan, pa'nn desann an arab. Bann liv ki'nn desann avan, pa'nn desann an arab. Ou pa atann Tawrat pou desann an arab, li pou desann an ebre. Pou bannla kan pe lir zot, zot konpran pou zot. Me selman, dernie liv ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer desann, li desann li an arab. Dir, be, profet la arab. Ok. Be, li ti kapav rod profet la dan enn lot group ankor, ki pa koz arab. Li'nn amenn enn arab pou li desann Qur'an an arab, kifer? Li donn nou larezon. Li dir nou, "La'allakum ta'qiloun", afin ki zot reflesi. Vedir, atraver langaz arab ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa Qur'an la, zis dan so lingwistik, zis dan so langaz, ser frer ser, ena konbien kiksoz pou nou reflesi ladan lor. Nou pa pe koz lor ayat la, nou pa pe koz lor lalwa la, nou pa pe koz lor bann listwar ki ena. Sa enn lot sa. Non, lor langaz la mem. Kifer inn swazir sa langaz la? Kone pli boukou dimoun koz angle? Non, nou rod arab la pou twa. Kifer? Afin ki to reflesi. Si zis lor so langaz, si to reflesi, to pou trouve ena enn diferans ant langaz arab avek bann lezot langaz. Ki mesaz ki Allah ti oule fer twa konpran, to pa ti pou konpran li si desann li dan lot langaz. Si zis dan langaz la mem, pe amenn nou pou trouv tou sa bann kiksoz la. Imazinn ou aster kan ou rant plis aprofondi ladan. Parey kouma li'nn koumans soura 12, Allah subhanahu wa ta'ala koumans soura Zukhruf. Parey, Hamim. Wal kitabil mubin. Hamim. Dan 14 let ki Allah subhanahu wa ta'ala koumans bann soura par bann let atase, ladan ena Hamim. Answit li dir wal kitabil mubin. Li fer serman lor sa liv ki kler la. Ki li dir la? Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qiloun. Zot kone nou fer sa Qur'an la an arab. Zis pou zot reflesi. Zis pou zot reflesi. Ser frer ser, de la pou mwa, kan mo pe tann sa ayat la, kan Allah pe dir mwa sa, malgre ki, alhamdulillah, ou kone kan mo lir angle, bann Qur'an tradiksion, kan mo lir franse, alhamdulillah, mo konpran. Vreman, mo profite, mo aprann kiksoz. Me et sir, si ou ti konpran li an arab, ou ti pou pli profite. ou ti pou pli profite. Ena sa sertitid la. Si mo ti konpran li dan langaz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir, laba sa kantite profi ou pe gagne la, sa kantite ki par lord Allah ou pe santi ou anvi konn ankor, mo anvi pli raprose avek Allah, et sir ou ti pou al pli vit si ou ti konpran li an arab. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, nou pou get bann lexanp ki enn la, alhamdulillah, nou dan lexanp, enn fwa nou deza pase lor la rapidman, me selman zis pou nou al konpran, nou koumans li par lepli minimem ki ena, vedir par enn sel let. Par enn sel let. Ki nou ve dir par enn sel let? Enn sel let dan Koran, li sanz boukou kiksoz dan enn ayat. Esey konpran vreman alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann li an arab, li pa'nn desann li pou servi A, B, C, D, E, parski laba sa bann let la pa ti pou kapav servi li dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn oule nou resi konpran sa langaz la, not langaz mem sa. Lexanp, ser frer, ser, nou koumans par Soura 29, Soura Al-Ankabut. Soura 29, Soura Al-Ankabut, parmi bann soura ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lor bann lezot kreasion, sa ki nou dir bann zanimo, et cetera, sa ki apel enn zaringi. Ofet, soura la finn pran so nom bazan lor ayat 41, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn li kom enn lexanp. Enn nom enn soura, li kapav vinn kom enn evennman ki'nn pase. Apartir de la, li kapav vinn dan lalektir, omilie soura la. Li kapav vinn kom enn let dan soura la. Apartir de la, li kapav vinn dan premie let mem, Qaf, Sad. Li kapav vinn par de let, Taha. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir li. Anmemtan ki li met bann soura lor nom de bann zanimo, li met li lor nom bann profet. Li met li lor nom bann personn ki li'nn satisfe avek zot, kouma Luqman. Donk, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir li. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ayat 41, kan li pe koz lor shirk. Kan li pe koz lor shirk, dan ki fason? Pou mo al konpran, kan nou pe dir shirk, se kwa? Se kan inn ariv sa moman kot sa dimoun la, so leker inn atas avek enn lot ki Allah. So lespwar, so frayer, so konfians, so tou ki ena dan so leker, inn vinn pou enn lot apar Allah. Ki li swa enn kikenn ki vivan, ki li swa enn kikenn ki mor. Kan inn ariv li sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala trap li. Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillahi awliya. Bann ki pran lot ki Allah kom enn wali, kom enn konpagnon. Lot ki Allah la, kisannla ki ena? Ena tou. Pran depi so anz, pas par so profet, pas par pli bon dimoun ki ti ena, ou vinn ziska ninport kisannla, li ot ki Allah, wi non? Li ot ki Allah. Si ti ena eksepsion, Allah ti pou dir nou, wi non? Allah ti pou dir nou, eksepte entel. Non. Mathalu alladhina ittakhadhu min dunillah awliya. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou dir min dunillahi wa. Li ti met enn wa, li ti pou dir ankor kisannla. O Allah, sa bann dimoun la ki'nn ariv zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, kamathal, kouma lexanp, kamathalil ankabut ittakhadhat bayta. Li kouma dir enn zaringi inn pran so lakaz. Sa tou. O Allah, be, kot lexanp la ete la? Lexanp la, ser frer, ser, enn dimoun de natir, so lakaz, se kwa? Se pa enn zar de proteksion pou li, sa? Lapli, soley, divan. Ayo, letan la pa tro bon la, mo pe rant lakaz enn fwa, mwa. Sa, li dan fitra, sa. Allah subhanahu wa ta'ala, samem lexanp li servi avek nou. Donk, enn zarenien, kan li pe rod al so lakaz, ofet sa lakaz ki li'nn pran la, la, enn ti baba vini tap so lame ladan, ki arive? Me seki avek nou, se kwa, ser frer, ser, lor langaz arab, konsernan Koran, lor enn sel let, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kamathalil ankabut ittakhadhat." Ittakhadhat. Akhadha ya'khudhu vedir pran. Ittakhadhat, li dan lepase, me selman seki li'nn pran. Kifer ena sa T alafin la, si li ti huwa ittakhadha? Lefe ki li ittakhadhat pe fer nou kone ki hiya. E lemo ankabut, li maskilin. Li maskilin. Ou Allah to pe mansionn ankabut, larenye. Mo la pena nanye ki pou dir li feminin la. Kouma nou al kone verb la bizin vinn o feminin? Kifer, ou Allah? Pou ki, ser frer, ser, dezane apre, ou trouv ki ena vini dir nou koumsa, ki konsernan larenye, se zis femel la ki ena til pou aranz sa lakaz la. Mal la pena sa li. Zis sa ki femel dan enn zarenye, li tousel ki kapav aranz enn lakaz. Enn mal dan zarenye, li pa kapav fer sa li. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn sa par ki ete? Zis par sa T la. Par enn let. Li donn nou enn informasion ki inn bizin dezane pou al fer laresers, ki tom dakor lor la ziska zour Qiyama. Wi, se zis femel ki itil lakaz enn zarenye, enn mal pa kapav fer sa. Enn let. Imazinn ou si ou ti amenn li an angle, ou ti amenn li an franse, li pa ti pou sanz nanye. Kouma ti pou sanz sa verb la? Verb la o pase ti pou res parey. E ou ti pou dir touk. Li pa ti pou avans nanye. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li dan ki langaz? Zis par T la, ser frer. Li sanz tou. Deziem lexanp ki avek nou, se dan Souratul Baqara. Ofet, kan nou pe dir Souratul Baqara, parski malgre ki plizier plas dan Koran, ou se listwar ki mansionn pli boukou dan Koran, se listwar de Mousa alayhis salam avek Bani Israil. Dan Souratul Baqara, apartir ayat 40, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer Mousa alayhis salam rapel so pep. "Wa idh najjaynakum min ali Fir'auna yasumunakum su'al adhab, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Inna fi dhalika bala'un azim." O Mousa, dir zot, dir zot. Ki pou dir zot? "Wa idh najjaynakum min ali Fir'aun." Kan nou'nn sav zot depi Faraon avek so bann tribi, so bann ki ti ar li. Ki bann la ti pe fer? Li ti pe donn zot, "Yasumunakum su'al adhab." Su'al adhab. Su vedir dernie degre pa bon. Pinision de enn kiksoz ki pa bon. Allah subhanahu wa ta'ala zwenn sa de la. Li pa dir "Yasumunakumul adhab", li ti pe pini zot. "Yasumunakum su'al adhab." Be, kan ou pe fer domine avek dimoun, ou pa kapav dir bon domine sa. Lemo domine mem ase pou konpran. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yasumunakum su'al adhab, yudhabbihuna abna'akum." Li ti pe koup likou tou zot bann garson, "wa yastahyuna nisa'akum." E li ti pe gard tou bann tifi vivan. Repran li. Mazinn bien, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn protez zot kont bann pinision ki Faraon ti pe fer zot, li ti pe koup likou zot bann garson e li ti pe gard bann tifi vivan. Sertennman ladan ena enn gran tes pou zot. Sa dan Souratul Baqara. Ou kontign lir Koran, ou ariv soura 14, soura Ibrahim. Dan koumansman mem, ayat 6, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou Ki Mousa alayhi salam dir so pep? وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم. E kan Mousa alayhi salam dir avek so pep, mazinn ki faver Allah finn fer lor zot. Kone sa parol la kan sa? Se apre avar ki lamer inn ouver an 12 semin, zot tou inn pase, inn ariv lot kote, Faraon fini nwaye tou la. De la, Mousa alayhi salam pe koz avek bann la. Li pe koz avek bann la antan kwa? Antan ki nou'nn sape? Pa nou'nn sape la. Nou'nn sape, nou lor dezer, pena nanye ar nou la. Pena nanye ar nou la. Letan Mousa alayhi salam sape depi lamer, li pa al gagn sa tou la. Li al gagn ankor difikilte la, pena manze, pena bwar la. De la, li koz avek so pep. Li dir zot, mazinn faver ki Allah inn fer lor zot avan. Parski zot trouv moman la difisil. E li, Mousa alayhi salam, kifer li kapav dir zot sa? Parski kelke zane de sela, li osi linn pas ladan, wi, non? Wi, kan li ti touy sa dimoun la, letan linn sove, linn ale. Li pa'nn kone kot sa li pe ale, li. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, answit linn retourne. Donk, dan moman difisil, mazinn bann moman ki Allah ti fer fasil pou nou. Li pre, Allah pou retir nou. Allah pou retir nou. Sa ki li pe rod fer bann la konpran. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم. Ok, ki linn fer? يسومونكم سوء العذاب. E li ti pe donn zot bann move kalite pinision. Answit, li dir, ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. E, wa, enn sel let. E li ti pe koup likou zot bann garson, e li ti pe gard bann tifi vivan. Ki diferans ena ant sa de ayat la, aster? Diferans ki ena, ser frer, ser, se ki dan Souratul Baqara, kan Mousa alayhi salam pe koz avek so pep, li dir zot koumsa, يسومونكم سوء العذاب, li ti pe donn zot move kalite pinision, يذبحون أبناءكم, li ti pe koup likou zot bann garson. An dot mo, dan Souratul Baqara, pinision la sete kwa? Se kan li koup likou ou zanfan devan ou. Kone ki ete ou zanfan sa? Ou dan enn moman de febles, li koup likou sa zanfan la devan ou. Enn de bann fason ki Faraon ti ena pou li fer enn dimoun soufer, li atak so zanfan. E sa, li dan natir enn dimoun. Prefer li, li malad ki so zanfan malad. Ninport ki laz sa. Kouma mama la inn arive, ki laz inn arive, ki laz papa la inn arive, li pou prefer li, li gagn sa problem la ki so zanfan. Sa, li dan fitra enn dimoun, enn mama, enn papa sa. Se pou sa ki nou dir, ser frer, ser, pran li bien. Pena de dimoun ki oule vreman nou dibien lor later, apar nou mama, papa. Pena trwaziem. Pena de dimoun ki oule vreman nou dibien lor later ek dan axirat, exsepte kisannla? Nou mama, papa. Leres zis pou dir, me pou ariv enn moman, zot pou sakrifie pou nou. Me sa de la, zot pou sakrifie li pou nou. Zot pou sakrifie tou pou nou, pou nou dibien. Faraon, dan ayat Souratul Baqara, Mousa alayhi salam pe fer zot kone ki pinision ki Faraon ti pe donn zot, ti pe koup likou zot zanfan. Dan soura Ibrahim, li dir, "Yasumunakum su'al azab wa yudhabbihuna abna'akum." E li ti pe koup likou zot bann zanfan. An dot mo, dan soura Ibrahim, pinision la, sete enn lot kiksoz, koup likou zanfan la, sete enn lot kiksoz. Par enn sel let, Allah fer nou kone, apar koup likou bann zanfan, Faraon ti pe dominn Bani Israil dan bann lezot fason. Zis par sa waw la. Zis par enn waw. Kan nou lir li dan Souratul Baqara, nou al konpran ki pinision ki zot ti pe gagne, ti pe koup likou zot bann zanfan. Me kan nou vinn dan soura 14, soura Ibrahim, lefe ki Allah dir, rapel, kan Mousa alayhi salam dir ek so pep, rapel ki faver Allah finn fer lor zot, li ti pe donn zot enn move kalite pinision, e li ti pe koup likou zot bann zanfan. Donk, koup likou zanfan la, eski se pinision la? Sete pa pinision la, sete enn lot kiksoz alor. Zis par enn let, al fer nou konpran ki Faraon pa zis ti pe koup likou bann zanfan, me li ti pe dominn bann paran la osi, wi, non? Li ti pe dominn bann paran. Kouma diferans la vini, ser frer, ser? Par enn let. Oubien, be, ti kapav amenn li an angle. Letan ou amenn li an angle, ou ti bizin servi trwa let e enn D. Si ou ti amenn li an franse, ou ti bizin servi de let, E T. Me an arab, konbien let ou servi? Enn sel let, ou sanz tou done konsernan pinision. Trwaziem e dernie lexanp ki avek nou pou azordi, ser frer, ser, konsernan enn let, enn let. Enn let, kouma li sanz done de tou kiksoz. Dan soura 31, soura Luqman, Luqman, ser frer, ser, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir limem, "Wa laqad atayna Luqman al-hikmat." Nou'nn donn Luqman al-hikma, lasazes. Luqman, se te pa enn profet. Luqman, se te pa enn profet. Parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek zot. Parmi bann prev ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, finn donn li lasazes. Kouma nou kone? Si nou get dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Selwi ki gagn al-hikma, faqad utiya khayran kathira." Selwi ki gagn lasazes, sertennman li gagn boukou dibien. E Allah pe dir nou, li donn Luqman, li donn Luqman lasazes. Parmi bann kiksoz ki Luqman inn fer, parmi, li donn so garson bann konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan Koran e finn apel soura la par so nom. Ladan, li dir avek so garson, "Ya bunayya, o twa mo garson, aqimis salat, etablir namaz, etablir to bann salat, wa'mur bil ma'ruf, wanha anil munkar, ordonn lebien, anpes lemal, wasbir ala ma asabak, tou kiksoz ki pou gagn twa, pran pasians lor la. Inna dhalika min azmil umur." Sertennman sa, se parmi bann kiksoz ki fini deside. Inna dhalika min azmil umur. O mo garson, etablir salat, ordonn lebien, anpes lemal, pran pasians lor sa ki to pou gagne. Sertennman sa, li parmi bann kiksoz ki fini dekrete pou twa sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 42, soura Shura, ayat 43, kan li pe koz konsernan, apartir ayat 42, konsernan bann zalim, dan soura Shura, lor ayat 43, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laman sabara wa ghafara, wa inna dhalika lamin azmil umur." Wa laman sabara, e pou enn kikenn ki pran pasians, wa ghafara, e li pardone. Isi Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Inna dhalik," sertennman sa, sa pasians ki li pran la, "lamin azmil umur." Ena enn lam ki vinn anplis isi. Dan soura Luqman, "Inna dhalika min azmil umur." Pena lam. Dan soura Shura, soura 42, ena lamin azmil umur. Ena enn lam ki vinn anplis isi. E pourtan toulede pe koz lor pasians la. Toulede pe koz, "Wasbir ala ma asabak." O mo garson, pran pasians lor bann kiksoz ki pou tous twa. Dan soura Shura, "Wa laman sabara wa ghafara." E selwi ki pran pasians e pardone. Toulede pe koz lor pasians, me enn la, li san lam, ek deziem la, li avek enn lam. Enn lam, enn lam. Kifer sa? Repran ayat la aster. Dan soura Luqman, Luqman pe koz avek so garson. Li dir li fer salat. Vedir aksion la, kisannla ki fer la? Garson. Ordonn lebien, kisannla ki fer laksion? Garson la. Anpes lemal, kisannla ki fer laksion? Garson la. Letan li fer sa, li gagn kritik, wi, non? Sa ki dir li, "Wasbir ala ma asabak." Pran pasians lor la twa. Parski pena enn dimoun ki ordonn lebien e anpes lemal, exsepte li pou bizin gagn kritik an retour, wi, non? Sela ki dir li, "Inna dhalika min azmil umur." Me sa se bann kiksoz ki fini dekrete sa. Ki kiksoz ki fini dekrete? Se lefe ki to rant lakaz taler, to dir koumsa, bon, apartir zordi, zot tou bizin fer namaz dan sa lakaz la. Apartir zordi, zot tou bizin kouver. Apartir zordi, bizin, kouma ou koumans ordonn lebien, anpes lemal. Li vinn profet ki sa? Pa pe dir dimoun andeor la, hein? Pe koz dan nou prop lakaz la, dan nou prop lakaz la. Si pa, kouma inn ariv ler swalat, bon, be la, li vinn namaz tou sa. Mo'nn koumans gard enn ti labarb la, ki'nn arive? Pa dimoun andeor la, hein? Dan mo lakaz la. Donk, pou mo res li aksepte sa, san ki mo reponn zot, mo net mazinn Lokman ki ti dir so garson, "Inna dhalika la min azmil umur." Li pa enn kiksoz ki finn dekrete sa. Ki kiksoz ki'nn dekrete, tan ki to rapros ar Allah, to pou bizin gagn kritik. Ok. Dan Soura Shoura, kouma li ete? Dan Soura Shoura, se pou sa ki nou dir, apartir ayat 42, se konsernan bann ki fer domine, bann zalim. Sa dimoun ki Allah pe koz avek li la, se selwi ki pe sibir ladominasion. Allah ki dir li, "Wa laman sabara," pou enn ki pran pasians, "wa ghafara," e li pardone, "inna dhalika la min azmil umur." Sa lam la vinn anplis. Kifer, ser frer, ser, sa dimoun la ki'nn fer pou li merit sa la? Laba la, omwin li pe ordonn lebien, li pe anpes lemal. Pou nou pli konpran li, nou pran lexanp. Nou tou ki la, enn fason parle, nou kone gramatin kouma sime bloke, et cetera. Si mo sort lakaz 7 er, mo sort lakaz 7 er, mo prese rant dan travay 8 er mwin 15, sime lib. Sa fini. Sa zour ki mo fer pares, mo dir mo dormi ankor enn tigit ziska 7 er 15. Letan mo sorti lakaz 7 er 20, 25, letan mo ale, mo rant dan sa trafik la. Mo pou oblize pran pasians la, mo pa kapav fer nanye. Me selman, kisannla ki an tor? Momem. Parski momem ki'nn sorti an retar, wi, non? Mo pran pasians, mwa. Me selman, mo aksepte, mwa ki'nn fer laksion, wi, non? Sa li vinn parey kouma Lokman finn dir ek so garson. To'nn fer enn kiksoz, inn ariv twa sa, pran pasians lor la. Allah ki'nn desid sa pou twa aster. Me kan inn ariv sa moman ki ou pa'nn fer nanye la, ou sorti, ou 7 er parey, ou ale, e enn bay vini manz ar ou do, li tap ar ou par deryer. Kone tap ar yer, pena ti masinn, gro masinn, kouma tap ar yer ou an tor, wi, non? Vedir li, li'nn tap ar mwa, li an tor la, li. E bay, ou kone kalite mo prese la, hein, ou al fer mwa gagn tor koumsa. Ou ti kontan pou ariv ou sa la? Donk, isi la, dan lakel ayat la? Dan Soura Shoura. Sa ki Allah dir nou, be pran pasians, parski mwa ki'nn desid sa pou twa. Par ki Allah fer sa diferans la? Zis par sa lam la. Zis par sa lam la. Konbien kiksoz ariv nou koumsa dan lavi? Konbien kiksoz? Parfwa ena kiksoz, nou dir, bon, kapav mo'nn fer enn erer dan zenes, soz koumsa, be aster la, mo aksepte li. Donk pran pasians. Ser frer, ser, ena kiksoz, mo pa'nn fer nanye. Mo pa'nn fer nanye, li'nn vini. Ki mo fer? E bann pli gran lexanp, se enn mayet dan lakaz. Enn mayet dan lakaz, ou ki swazir sa kan pou mor, si pa bizin enn konze piblik, si pa bizin kan ou lib, kan ou off. Non. Ou nek gagn kol telefonn, pe dir ou amenn kart didantite lopital. Ou nek gagn kol telefonn, dir ou koumsa, ou ena enn garson dan Form 4, kouma dir ou sa, ou fini konpran. Wi, ki'nn arive? Ou kapav vinn enn kout vit, ou zanfan blese. Ou ti kontan pou avoy li lekol pou blese? Donk sa moman la, sa pasians ki ou pran la, lakel pasians sa? Inna dhalika la min azmil umur. Li parmi bann kiksoz ki fini dekrete sa. Kisannla ki'nn swazir sa alor? Se twa, wallah. Mo pran pasians alor. Me si kiksoz ki mo'nn fer avek mo lame, letan ariv sa, dan ki ayat li ete aster? Sannla la li dan Soura Lokman, wallah, mo kone mo'nn fer erer. Mo kone mo'nn fer sa, me mo pran pasians lor sa ki ariv mwa. Get enn lam. Enn lam, li sanz de fason panse, de bann sitiasion konsernan lapasians. Se pou sa ki mo'nn finn dir dan le debi, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn desann Koran an arab par azar. Si sa se lefe d'enn lam, si sa se lefe d'enn waw, si sa se lefe de enn te, enn sel let, enn sel let, imazinn ou konbien let ena dan sa Koran la. Ki kalite vreman sa langaz la finn apropriye pou sa Koran la. Se sa ki, inshallah, kouma nou finn dir, ser frer ser, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se lindi le 14 zanvie, inshallah, lindi le 14 zanvie, e nou pou kontigne avek bann kiksoz ki, inshallah, tan ki nou pou gete, nou pou trouv vreman sa Koran la, se enn mervey. Sa Koran la, se enn mervey, afin ki demin, ser frer ser, nou pa kone, kanmem enn dimoun, kanmem enn dimoun, sa kantite ki nou atase avek nou portab la, nou atase avek Koran koumsa. Vedir, pena enn moman ki, on dirait, mo rod zet enn koudey, pena enn moman mo gete sipa ki paz mo'nn arive, pena enn moman mo tcheke ki soura mo'nn arive, dan plas mo tcheke ki ler. Mo fer mwa vinn koumsa avek pa Koran selman, me avek parol Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.